takk fyrir að við vorum nú með ansi stórt viðfangsefni. Þannig að við byrjuðum aðeins á því að velta fyrir okkur hérna hvernig við skildum þetta hugtak menningarstefna, hvað menningarstefna væri fyrir nokkuð. Og við komumst að því að þetta er pólitíkstefnuskrá sem skilgreinir hlutverk hins opinbera, skapar yfirsýn yfir menningarmálin og þau viðfangsefni sem þar er verið að fást við, eykur skilning á stjórnvöldum á málefnum menningar og veitir þeim ákveðið aðhald í sínum störfum. En síðan hefur menningarstefna líka, hún hefur að geyma tiltekin atriði sem að þá yfirvöld, stjórnvöld, ríkisstjórn, ráðherra, ráðuneyti, leggja sérstaklega á þessu lag sem hægt er að sitja puttann á. Og síðan gegnum líka því hlutverki að gefa stofnunum samfélagsins, eins og söfnum og bundnum söfnum, ákveðna leiðbeiningar til að auðvelda þeim að móta sína eigin stefnu, til að mista á safnastefnu. Nú, en síðan ræddum við það líka að þótt að menningastefna sé oft hugsu sem eins og pólitísk stefnuskrá, þá þarf líka að passa upp á að það eru þarna ákveðin þverpólitísk markmið og langtíma sjónarmið sem þarf að passa upp á. Þannig hún er ákveðin sambland af þessum þverpólitísku markmiðum og þeim sérstöku stefnumálum sem stjórnvöld á hverjum tíma kynna sem sín stefnumál. Og langtíma markmið sem eru þá þverpólitísk eru nauðsynleg til að skapa ákveðina festu og samfellu í menningarmálum, þannig að öllu sé ekki umturnaði hvert einnig sinn sem að við kjósum upp á nýtt og það kemur ný menningarstefna og allt er búið að breyta öllu leikur. Þannig þetta þarf að finna þarna ákveðið jafnvægi á milli. Nú staðinn í dag, það sem hefur kannski einkennt síðust í árin finnst mönnum að finnst okkur að það hefur skort velskilgreinda menningarstefnu, sérst af hálfu ríkisins að minnsta kosti. Og það er stundum tala um það að eina menningarstefnun hafa verið svo að hafa enga menningarstefnu sem allavega með sem hönd er áfestandi og sem að varð þá til þess að ríki var ekki að standa sig og velti ábyrðinu of mikið á einkaaðila. Það tóku svolítið völdin af stjórnvöldum að tímabili og úr því afleiðingin var ágætt upplausnar ástand sem að það sem að hver höndi var upp á móti annarri raunverur og opinberi söfn voru vissu leiti og opinberi menningarstofnanir voru háorðnar mjög háðar atvinnulífinu sértekjur þar fram undir götunum. Þannig að það skorti svolítið á að skilning á því að menningarmálin væru samofin grunngildum samfélagsins, lífsviðhorfum samfélagsins og lífsháttum. Nú, hvert á þá að stefna, hver er framtíðar sýnin? Já, sko, þrátt fyrir erfitt ástand í dag, það sem framöndan er svona til skammstíma mestumösti og þetta svona hálfgerð upplausnar ástand sem hefur verið undanfarin ár, þá eigum við samt sem aður að bera höfuðið hátt og halda því á lofti sem vel hefur verið gert og reynir átt okkur á því hvert við erum að stefna. Við þurfum að finna nýtt móti til að vinna eftir, einhvers konar móti til þess að vinna menningarstefnu. Og eitt dæmi sem var nefnt í því sambandi var vísinda og tækniráð og vísinda stefna sem er þá einhvers konar yfirpólitískt ráð, ráðuneyta og opinberra aðila og fagaðila sem að móta stefnu í átt viðamikla stefnu, heildarstefnu í málaflokkum til lengri tíma. Við veltum fyrir okkur hvernig, hvort það var hægt að læra eitthvað af Reykjavíkuborg og hvernig málum hefur verið háttað í Reykjavíkuborg, en það kultur úr Reykjavíkuborg að mætti ekki, þannig að við áttum svolítið erum með átt okkur á því. En það er kannski eitthvað sem maður má líta til í þessu sambandi. Við veltum upp hugmyndum um vettvang fyrir stærri hagsmunasamtök og
þar að segja vettvang og þar sem hagsmunasamtök og háskólin, listaháskólin og fagaðilar getur komið saman til þess að móta ákveðnar hugmyndir og setja þrýsting á stjórnvöld. En fyrst og fremst, alveg fyrst og fremst að vanta hérna faglegri vinnubrögð, að þessi unni eftir markmiðum, að fagfólk komi að ákvörðunum og þess að farið eftir lögum og reglum. Taka það fram. Taka mið af stærðum, hagtölum því og sem að endurspegla það að menningamálin er og atvinnugrein líka. Og síðan, síðast en ekki síst, þá þarf að það eru menntunarmálin þetta mjög mikilvæg. Það þarf að byggja undir framtíðina með menningarlæsi úns fólks og aukinni áherslu á menningu og listgreifi í skólakerfinu. Þannig að til að tryggja, það er að tryggja listræn sjálfstæði listamanna og búa þeim starfsumhverfi þar sem að fagleg sjónarmið eru höfð að leiðarljósi. Þannig að það er að koma. Takk fyrir.